Katukad ti Basol. Tinapalabas, masuron ni Astor kadadagimay, kalalili ken Margarita, gaputa sa andang agkikinnaawatan. Nagipulong ni Margarita ken ni Astor, ket kayat na paikat kas katulong ni Dagimay, ngem saan akim manunong ni Astor. Kabayatan na, si Manong Carmanan ni Ligaya iti farm, tapno kumustaan na dagiti trabahador. Maragsakan daytoy, gapota sa andang agbaybay nga uray awan ni Francis amang imatang iti grawda. At addapay amaragsakan daytoy, gapot kinuna dagiti trabahador a suportaran da ni Francis iti anyaman a plano na. Iti mansyon, ni kalalili ti ad-adda a masuron iti panagkuykuyog da Margarita ken Dingas. Ita gagayem, dinggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Kasla kayat mo nga parwaran nga adda pa na gusto ni Dingas ken ni Margarita? Saan? Baliktad. Ni Margarita ti adda pa na gusto na kini Dingas. Ha? Hoy, kene. Apay nga kasta ti pampanunutam? Imposible ang gusto ni Margarita ken ni Dingas. Mayat ti pamagini Dingas ko namsa. Day talang ang tanagalas ti boses na. Anya? Dagimay, siyak ti mangipan iti inuman da juice, ha? Ni, apay nga si ka? Tagpasaklotak man kini Dingas. Anya? Kitaak man no anya ti aramidan ni Margarita. O anya, natimplamon day tapagpalamiis da. Tasya kun ti mangipan. Owen, sigudan nga natin pala datoy. Mutoy nga rudan, taipan ko. Adto yung ti pagpalamiis yo, Ma'am Margarita. Apay, nagbayag ka amangyag? Wan ta inimas mi at tinimplakin ni Dagimay. Adto'y matkan ka, Dingas. Kalalili. Hoy! Kini! Ano dararamidam? Apay, nagpasaklot ka ni Dingas? Apay, ma'am. Dakas aya. Nasikatag pasaklot kini Dingas. Talaga amadi. Tada asawam. Ngam na siya, awan parikot. Pumanaw kan dito'y kini. Tulongam ni Dagimay nga agluto. Pwisit ka? Kaungat nakadit na nagpasaklot kini Dingas, ma'am. Ampang kamutan niya? O sige, ina ko ni Jay Kusina. Ako ang nagwagi. Talaga akas lamang sursuron ang kanayon dagiti babaunan diti mansyon. Sige ma'am. Ina ko ni Kusina. Tatulong kita nga agluto. Mabisinak naminan. Saanen, Dingas? Agi na natakit din. Bayam idang agluto. O ala, inumam tapagpalamiis mo. Kalpasan ti pangaldaw. Mapana ka dya happy house. Sige, agpalamiis tapay, Dingas. Sige, ma'am. Kayat ko ti sumurot kan ka ijay happy house. Ha? Kayat ko man ti mapan ijay. Kayat ko apasyaran ti aglawlaw ti happy house. Ken, at dapay kanumay sa a happy house. Wan ma'am. Adda, ijay purpuri ka na. Kasta? Sige, kayat ko ti mapan ijay. Kwa, ma'am.
Saan ang mabalin? Anya? Apay kumaasaan ang mabalin? Gapo tarumba nga ni amo ti kadwam ngagpasyar. Awan parikot iti dayta. Sana mabalin, ma'am. Pasensyakan nga magsublya ka di happy house ngagmaymaysa. Sige, Dinggas, yung kangarudan. Kat ag-ananat ka iti dalan mo, Juan? Wan, Kat, kaano ka manan nga umaid ti mansyon? inton bigat. Isurok ni Ma'am Margarita ngagmaneho. Sige nga, Rod. Yung ka, Dinggas. Intan, Dinggas, sumurot ta. Anya kamatan, Ma'am Margarita. Saan kumaanat ang kanti ulom? Tasyak ti madaksan no agpilit ka iti kayat mo. Saan? Ay na, Ma'am Margarita, saan ka nga agpilit? Ang mga nagungat ni Amo. Naskan nga'y pakadampay akan ni Amo. Asawam nga, Rod. Kas ano, no sa pulan na ka. Anya nga, iti ibagame. Simurot ka ni Dinggas, kuname. Nagtaray dia, kuname kahit din. Anya? Dagimay. Inakon. Ket pangaasiyo tadi kay manen agapa. Dita ka man laangan? Unayin ayatin na pilit nga tao. Mangisarsarak. Agtakan Dinggas. Ay, Wan, kasla na pambanog ka. wala. Nagkapo ako di plantasyon. Nagado ti inaramid mi jay. Naglawa ti minulan mi. Nasaya at no kasta. At sigangay, kanya ti inaramid mo. Insurok ni Ma'am Margarita iti panagmaneho. Ay, nagsakit tinakam ko Dinggas. Amin, kursunadak ni Margarita. Isugayam di nawagak iti kulasa. Tay nagmaskara iti tuwato. Tagayam, inasawa ni Amo. Awanan ti maramidan tagasawa dan. Ay, anya nga ron ngay. Huwag gayam Dinggas. Anya ti ko na ni Amo. Swelduan nak ka din. Wana, iso nga ituloy mo ti aggaga. Astor? Anya ti pampanunutem? Umadanin ti basing kawal. Apay, Agtarayak manan iti kinamayor. maragsakan iti dayta, Astor. O sige, sigurado ang mga abak ka. Wan, sigurado dayta. Uray anya ti mapaspasamak. Basta mga bakak. Wan naskan ang mga abak ka. Kat manipon dita. Irugi kon ti agpadlaw padag iti tattawa. Mangiwarasak iti kwarta. Kwarta? Wen, ado ti kwarta. Babaan ti kwarta. Mga baka. Sige, Astor. Aramidam ti amin akabaalam. Tapno si kanto manen ti mga abak. Naskan ang mga abak ka. Wan, mga bakak, Margarita. Aramatag ti kwartak tapno mga bakak. Nga uray anya pa iti mapaspasamak. Kasta, Astor. Kayat ko day nga imbagam. Anya ti serbi ti kwartam? No di mo pagturayan? Pudnot ako nam. Naskan nga itapay laeng. Aggunay kan. Anya? Alan. Palagi pam dagiti tao. Asikan tumanen ti ibutos da. Talaga kasta ti aramidak, Margarita. Amom ka di? Saan ka nga imbutos idi napalabas nga eleksyon? Iya. Wan. Amin kami ijay farm. Kat saan da ka nga imbutos? Agpapan kadaligaya kan Francis. Anya? Kasta ti damag ko.
Saan da ka nga imbutos daligaya kan Francis? Kan nagtutulag amin at taga-farm, asaan da ka abutusan. Tati kayat da amangabak, kat jay sigod amayor. Aniya? Ngam, nangabak kamatlat ta. Siguro, inaramat mo ti kwartam. Kasta gayam, ha? Saan nagayam nga imbuto si J. Farm? Ngam no ita, sigurado nga ibutos da ka. Kan, ikampanya ka ijay farm, Astor. Ibagak nga ibutos da ka. Nasayat no kasta? Saan nagayam nga imbutos ni Francis, ha? Agbayad iti nangina, gaputa di nakimbutos. Anya? Apay, Astor. Anya ti aramidan. Papanawag dito'y ili tayo. Ha? Gatangak ti farm na, kaya't naman wunusan. Kat papanawag dito'y ili tayo. Anya? Masurunak itimbagam, adi nakimbutos ni Francis. Iso sige, kita no asino tinalalain. Oh, adtoy. Agtsaa ka, Francis. Agyaman na. Naaldawan ka nagriin. Gapo siguro daytan iti bambanog mo. Wan nga rod. Ngam sana bale. Kumusta ti pagnamedikal man? Nasayat mat. Maragsakan nak. Gaputado ti mang suporta kanya iti panagtaray kunto amayon. Nasayat nga rod no kasta. Kat, sa dino ti papanam ita. Mapanak kita iti farm. Sarong karak dagiti mula. Ken kasaritak dagiti trabahador. Wain baraw. Namintalo na daras nga imay dito yung farm ni Ligaya. Kinumusta na dagiti mula tayaw. Kan kinasarsaritan na kami at trabahador. Kasta ka di, Tata Julio. Madanagan siguro. Gaputa makumikum kay ti sabali abanag. Ipagarup na siguro abay-bayan mi dagiti mula. Kaputawan ka amang imatang iti garaw may. Jak ninamnama ang maaramid ni Ligaya ti kasta. Nalabit ang madanagan. Gaputawan ka amang kita kada kami at trabahador. Ngam kinunak nga awan pagdanagan na. Tas saan mi abay-bayan ti farm. Tata Julio. Ang nasayat latamay taumumay dito yung farm. Iti kasta, ad-adda nga gagayt dagiti trabahador. Tamu damat nga daw awir na maladaga. Ngam isamira na pailaeng ti umay ditoy. Nalabit ang madanagan. Gaputa sa bali itan ti pakakumikumak. Wen baro. Isu ako nagkankwana. Asaan mi abay-bay antoy farm. Kan sumuporta kami, iti anyaman na panggap mo, baro. Agyamanak, Tata Julio. Mabalin ka di ang mga ngayak iti basit a parambak dito mansyon? Ngamin, saan na di maray daligaya kan Francis iti kalay sata? Iso nga ita, kayat kong aglalangan tayo. Naibagak dayto yan kan ni Francis iti naminsan asin narong karak ni nanang. Kat nakunana at dumaray da ka no? Anya? Patganak ko ma, Astor. Sana bale, tabasit la aparambak. Sige. Uday ito ti kayat mo, Margarita. Awan latta dingkas. Sana nasarakan dagiti pulis ng puor iti plantasyon. Unay sa kamo. Jakmat nasarakan. Sana bale? Awan ti parikot iti dayta. Tamok ang masarakak tumit lang no asino. Amo. Importante ita kit nakamula tayon. Wan, amo. Dublyan nyo ti agbantay iti plantasyon. Wan, amo. Jak kayat ama ulit tinapasamak. Matungpal, amo. Astor, inton bigat?
Agpasuro akmanen kan ni Dinggas iti panagmaneho. O sige, awan parikot. Taan niya ti serbi di kotse maginatang mo no di mo matam mo ti ag-drive. Nagpintas ti kotsek, Astor. Agyaman akmanen, ha? Mangipanagnak at talaga nga ay ayatanak. Una, Nasuro ka dwalawasan ngayon suronak ni Dinggas. Day talatan ti araramidan mi iti inal daw. Iso ang medyo kabailakon ti ag-drive. ket, kabalamon? Wen, ngamnas ken nga adalatan ni Dinggas. Ngamin, ag-nervyosag. O sige. Awan parikot kanyak. Agyamanak, Astor. Kat inton bigat, padasak ti ag-drive. Manipod ditoy aging ga ijay sentro. Basta gananad ka, ha? Wen, aramidak dayta, Astor. Kumusta ti panangisurom ka ni Margarita ng agmaneho, Dinggas? Kamalanan, amo. Ala, isurom latta, aging ga makasuro na imbag. Wana mo. Inton bigat, iso ti ag-drive manipod ditoy aging kaije sentro. Ala, sigan ti makam mo. Wan, amo. Agtalakakan ka, Dinggas. Wana mo. Amok dayta. Dayjayan ti ampang. Napandan kini Dinggas. Ampang manan nga. Ampang ni Margarita ti kayat ko asawan. Di mo ka din nakita. Nakaragragsak takaduwa na ni Dinggas. Ha? Kan, agin si sexy, kan naka-short pantay. Si kakit di mat kini-kini. Apay kumaaya no nag-short pa ni Margareta. Ay sus! Apay, di mo maawatan? Mawatan te. Akas na agpapaaram ni Margarita kini Dinggas. Sobra ka mat nga. Ay nakas la maim-imagine kung dagimay. Nga imbes atay manibela ti igaman ni Dinggas. Ngam jahilo po matan ni Margarita. Anya? Wan dagimay. Kasta ti maim-imagine ko. Sumardang ka man. Kini-kini. Anya mat data nga ibagbagam nga. Madidata. Imbag ata data laang ti tao ito'y mansyon. Kat awan sa balya nga makangag iti ibagbagam. Masursurunak namin iti jar ni Margarita. Akas lakit din agayat kini Dinggas. Anya? Wan mat. Ipulong kung topay kini amo. Ay. Di kagar aramid iti dakal nga problema. Kini-kini. Siya kati umuna nga madaksan no aramid data. Baka patayan na kapay ni amo. Oh, anya ti makunam iti panagmaneho, Dinggas. Mayatan, ma'am. Kanayon lang ti panagsipot mo. Nangruna iti kurbada. Tamangan no ada masabat mo, kaya't makadinumpar mo pa eh. Wen, laglagi dayta? Nalaka ka makasursuro, ma'am. Ngamin, nalaing ka nga agisuro. Saan ka matagtagari, dagimay? Kawa ngamin. Pangal daw na. Saan ka di nga umay mangal daw da Margarita ken Dinggas dito yung mansyon? Diyak amo Ala, dagimay. Ang mga no sa balin tinaturugda. Ang mga no... Ay! Ala! Ang mga no napandan nag-hotel. Ha? Anay ko, anay. Apay, nuot, anay ko. Data panunot mo! Nagrugit! Kotsi ka, anya ti pampanunutam, tadi ka matagtagari. Saan ka di akas iti pampanunutak? Nga mga no,
Ay na! Ipungot ko day ang Margarita. Sumardang ka man. Alakid din. Iyang kamanganan. Kadsi ka, saan ka kadi amangan? Ala, inta nga ro dun. Manghantan. Ibusan takit diti makan. Santan nga ibat-bat yan ni Suda. Ha! Bay, ama na diya nga dinggas. Di oray mabisinan. Sige, hagsida ka iti ado kini-kini. Mangantakit di nga mangan. Ibusan ta datoy. Nagado ti sidaan. Basta ibusan ta. Ay na, saan pa ang maibus data? Nagadoon. Basit data. Ay. Mangan kan. Sige, Awan, bibiyang ko ka na dinggas numabitin. Ay, dagimay. Inayat lang. Sakmol ka la, sakmol. Ang mga numaipdukan ka. Saan? Hindi nga nakit din. Darasam. Amo ko tiga po na no apay akasta ka. Di tamakan ti pang ipapasam itirurod mo kada Margarita kandingas, anya. Saan mo ta? Ang lakit din. Mangan kan. Saan ka nga sumanawid ta? Busong ta dato kiti. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol!